nái, activist activist bon nái, baade party party bonon nái. Inor sebab loiyaré Mog hoóde híba decór giros bonibálla ítara uggúa kolfona gorér héndilla. Hín deikkó, te kiyal tiyal gorí saiba de eriya bái, enekkor gail dibar agottú kiyal gorí aré saiyó. Híyan óiye de Mogor kamiyabi. Rohingyar nakam honnán, ezzonore ezzone bana gail don. Ezzonore ezzone gail don, mastorore mastore dei no farer, moloire moloiye dei no farer, foriyolare tikkawalaye dei no farer, kutolare thaiyolaye dei no farer. Social mediar mazé bana cerof bana itare uite gail der, itare uite gail der héndilla. Bála gorí aré zodi báfito soór en hoódde óile, Rohingya Arkanor hók bekkúnottú lager en hoódde óile, zetará baáre settle ói giyé goi, hítara yó de Rohingya zeto gona asé, tará yó gonat asé, hítara zodi zaito sar decór mazé, ar ekzonor decór mazé citizen faiyé de, íte citizenore boycott gorí zodi Arkanot zaito sar en hoódde óile, yián tar hók. Híyan hítar hók. Rohingya koumottún hár kiyottún decólla ham goríbolla hók asé, zobinor mofaat loi, koumi mofaat loiyaré hók asé. Hére hámaha mottú golla de héndilla goríbo héndilla no. Rohingyar faida óde héndilla gorí aré gorá foribó bekkúnottú héndilla. Rohingyar faida óde, Rohingyaye hók fa de héndilla, Rohingya Arkanor zobinottún muúmikká asé de hín ya ziín baáre asé hítara góli fare de héndilla, ziín bútore asé hítara baáir no de héndilla. Héndilla ekkán mofaat loiyaré ham goríbar hók bekkúnottún. Hér bútore hámaha morgánor mazé dheliyar foóta dholiyaré, mor híyan dheliyar foóta dhoilla, mor héndilla gorá foribó héndilla honó hotá no. Duniyar mazé zedún dec bidecór mazé asé, tarattún ódode decólla ze ziyánti fare híyantún homsé hom ekkán yián endilla no, ya Moge hoódde híyan golot, Bormaye hoódde híyan golot. Héen hoibálla honómikká dorodar mazé hoibá, ze tará híyan mehénnot gorér, híyan tarár hók, ítara ziyót asé híyanottú gorér, ze ziyót asé híyanottú goríbar hók. Mogor kiyót mocowarar sáte, mocowarar sáte zodi gorér en hoódde óile Moge ziyán faida uthár, híyan faida uthái no faribó. Ziyán Rohingya lussanit asé, híyan lussanittún hítara kamiyabir uzu kodom borái faribó zodi mocowarar sáte Arkanor mofaat loi, Rohingyar hókkor mofaat loi, ekkán imani gairot, ziyán Allaye añáráre Islamor din loiyaré duniya yiánor mazé di feçáiye, añárár maa bafor feçottú Arkanor zobinor mazé di feçáiye, híyanor ekkán gairot loi, dini gairot, zobini gairot, koumi gairot, híyan loiyaré zodi bekkúne báfa sinta goré, ze ziyót asé híyanttú, ze ziyán gorí farer híyan át barai diyaré gorér en hoódde óile, Mogottún ziyán kamiyabi decór acá gorér, híyanottú hítara bad zaibogói. Te ehón do macállah social mediar mazé dec do lofála, ek raite ekkán ekkán lofála, ek dine ekkán ekkán lofála, baade kene mor fathi olor, kene uitar fathi olor, kene itar fathi olor, ezzonor fathi ek ek dhilla ói giyé goi, Mogor Arkan hore, Mogor átot tái zargói. Moge Arkanor mazé añárár maa boinaindóre hítara kontrol gorí felar. Moge añárár nojuwan ókkol asé dé, ziín Arkanor zobinor mazé femili sibi dóri aré Arkan sibi dóri táikke, hítararé mojbur gorí aré hítararé kontrolot gorí felar. Ére social mediar mazé baade dec raitot ekkán lor, dinot ekkán lor, endilla ekkán lor, endilla ekkán lor. Ín bekkún gorí aré ín óilde Rohingya koumor fítorot lamba thaim agottú lóti ham ibá salu accíl, foóila social media no accíl, ehón social media aiccé. Ehón bekkúne dekér. Foóila yó ódode fítorot ibá accíl de hotálla Rohingya koumor nakamiyabi, ódode ziín decóttun híjorotor nam loiyaré niyoillé híte hé decór háñcco boni giyói, híjorotor sífot yían no accíl. Híyan loiyaré honó mehénnot gorí no fare. Ze zibá zará ador lage, ítar boro loiyaré fator lage buli hoi, kiyal loiyaré boi táikke, baikka uba meçir mazé goijjar. Háñcot meçit héndilla goijjar héndilla. Te hotálla Rohingya koumottú báfa foredde hók yían bekkúnor Rohingya koumor. Hók yían faití hár mikkáttu sairó kúnottún ham yían gorí aré aá foribó. Bana mottú ador no lar buli uitaré gail dom, híte átot tali no baijjar buli hítaré gail dom, híte mucállaré laçí no fa buli aré borakor mazé taré gail don, uite bátor musar acá loi giyé en hoi hítaré gail don, éilla no. Rohingya koumottú ham gorá forer en hoódde óile ham yían hon torika loi goillé Mogor moksód kamiyab no óibo de híyan. Bormar moksód kamiyab no óibo de hon torika loi aré goillé híyan. Bangladecór mazé dóro, Bangladecór noiya sorkar aiccé, noiya sorkar aiccé baade foóila mon kela háiye de noiya sorkare añáráre bout kissú gorí dibo en hoi. Híyan ekkán dec, hítarar dhákottú ziín dec asé, hítarar andare dhoóñr gínor, ere dhoóñre gura gínore cíkar goré de, híyan bekkúne hoi fare, salak maincé bekkúne hoi fare. Hé hísafe Bangladec ekkán gura dec, hítarattú yó zodi ar ekzonor sára loi, hítarar dec yián thikai rakíbolla, pablik beci, sorkar norom, hé hísafe thikai rakíbolla, tarattú ekkán báfa sinta asé. Ere kela añáráre kela ere ere bok gorí hábai di no faribó. Hé hísafe añáráttu kela ere ere háiti zar zar dhuwát áte áte dhoóñr gorá foribó ettefakor sáte endilla. Noya sorkar aibar agottún añára hoóidde mon kela háidde BNP sorkar aiccé en hoódde ham óigiyoi. Hé? Yá BNP sorkar aiyóre zetór mazé age tar decólla, tar koumolla ziín 16-17 bosór luksán óiye, híin bóraibólla hítara ekka dona tarár gín tará báferor, ó mare íte duitatte ubatte aró hóraf en hoiyóre abar gail diya cúru. Héilla noó. Ar zone ere kela diyaré erai dile háiyum hé no, nizor gín nizottú erai háibolla mehénnot gorá foré. Bangladec sorkar ók, yá dóro Mog boli óiye fán lager maincóttun. Hé no dóile Mogoré kessú maincé mouka deró, ar kessú maincé tarár loi faida uthaibolla buli hoiyaré, ítarar uzu nozor diyé de héndilla asé. Mog hoóde híba duniyair mazé honó ekkán dec nái, Musolman kantri re 57tán asé. Óse zodi Arkanor zobin zodi Musolman mozbut óiye hoódde óile 58wán óibo de héndilla, acá goríbo de héndilla, e táibo. Toi hí Musolman añárar Rohingya koumottú gairot yián asé niya? Nái to. Toótolla hár woktót mazé ham ókkol gorí ar aiyé de hére, asóle political hoóde híba, kurusi hoóde híba, power hoóde híba bicí hótara sis. Power hoóde híba bicí hótara sis. Kurusir acá asé né, baforé fuaye cúri no de. Fuaré bafe cúri no de. Mani beimani, munafiki, hámaha yián ói zagói kurusir acáye. Toótolla híin barbar, barbar hár political goré de héndilla, kurusir acá goré de héndilla, kurusit boibólla arzu goré de héndilla, íine hámaha plan híba ódede goré. Ehón dóro Bangladecór mazé noya sorkar aiccé, 17 bosór foijjonto Bangladecór mazé BNP, Awami Lige ziín goijjé 17 bosór foijjonto. Híin loiyaré BNP, Jamat Islami tará oinno party mati dó no fari yano. Toi ehón eskulla fuainde hórtal goríyaré mamala gán ódede híyan mazé zar hók te añár hók en hoiyaré mati fare de hé duror mazé aiccé. Sorkar horé, sorkar horé táigiyé goi, sorkaror zagat sorkar táigiyé goi, hás goríyaré Teknafot, Hoksa Bazar elaka zila híyanor mazé Ukiya Teknaf thana ziyán asé, híyanor mazé Shahjahan Chowdhury. 70or uore umor óiye, 70or uore umor óiye híbara. Toi yá híbaye ki gorér? Híbaye burá hále fuaindóre, natiyaindóre, baade ekkuare uin, ziín Bangladecór mazé yábar godfather. Bangladecór mazé ziín Awami Lig boniyaré maincóre maijjé, dóijje, haitté, ikká goijjé, ikká goijjé, zeto dhilla mani Awami Ligor gunda canda ókkol accíl. Híinoré Shahjahan Chowdhuryye mal hái, mal hái háiyaré alu hoñsí miya félai, 100 kutir uore háiyaré baade ki hoóde gunda canda híin bekkúnoré hoóde BNP mazé gola félar. Uite hoi fare, tar ziyai hoi fare né? Hoi no fare to. Bangladecór mazé sórastro montri zibá sokoriyar asé, híte hoi fare né? Hoi faillé yó, híte hoi faribó, hoi faillé yó, halas, ham bile, tum bile, tum bile, cúru do. Héndilla ari mamala. Tar ziyai ehóno hoi fare né mamala híyan? Hoi no faribó yá. Hoi faitté bicí lamba thaim laibo. Bicí lamba thaim laibo hoi faitté. Mogorore ki gorér? Teknafot, Ukiya thana, Teknaf thana híyanor mazé Shahjahan Chowdhuryye zedún zulum ottasar goijjíl de, gunda canda, yábar godfather, ite uite híin bekkúnoré ziín BNP re lorai lorai maijjé, Jamat Islamoré lorai lorai maijjé, hítararé ódede BNP mazé kar di diyaré mal feko tamacá deko endilla eriya, thiañ di diyaré gologai ere BNP mazé gologai en. Toi añárar mamalar mazé hondilla kiyal tiyal gorí saiyó no hono. Añárar mamalar mazé yó Arkanolla zan dedde hítara zolom mazé zane male hítara ki hár ki lor, keén gorér, keén no gorér, ki finer, hoikká zar, hín hítara hoi no fare. Hé noni hítarar nam diyaré ódede baade Awami Ligor manúic, yábar godfather, kidnap goijjé de manúic, hín ódede aijó munna aijó endilla soler to. Kiyá? Mal, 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 mal. Ótoi ne? Zetará Bangladecór zobinor mazé no tákiyaré Arkanor zobinor aza azilla zetará mehénnot gorér, hítara mehénnot gorér. Bangladecór mazé hodún nam estemal gorédde, hodún gañthsai gorédde, hodún naiya. ARSAr nam diyaré, ARSAr nam diyaré hodún zin manúic nai. Hér bútore zetará dhoóñr asé, hér bútore zibá Shahjahan Chowdhury asé, zetará Shahjahan Chowdhuryr tokka loiyaré Shahjahan Chowdhuryr lamar mazé ibá do MP, chairman, upozila chairman, héndilla héndilla member, héndilla soidar gaiththa maiththa zin asé, hítara yó dede Awami Ligor manúic, aija munna aija mal leke aija héndilla ham ibá soler to. Ki loi? power loi, power loi. Héndilla mazé ham no, héndilla mazé ham no, híkka híkka áta uta saá foré, dec ekka koum uggúa hók faite, hár mikkáttun zetará zetarár hók asé, hítara hítarattú mati fara foribó, gorí fara foribó, áñçi fara foribó, moómikká zai fara foribó, dahá diya foribó, deká foribó, héndilla. Yá bana gaga mui dekámor, ba gaga mui saáim de, héndilla honó ham no, héndilla honó ham no. Toótolla, Bangladecór mazé zin híjorot óiye de zaga asé, híyanor mazé Teknaf Hoksaola zilar mazé, Teknaf Ukiya thánar mazé Cáhzahan Códoriye Awami Ligor manúicoré abar, ekka dana Facebook, Facebookor mazé áta uta sailé lof faiba, tohón technology zobana to. Tarek Ziyaye hoói no fare, cóncotor mazé hoói no fare. Zedún Awami Ligor gunda cánda accíl, Teknaf thánar mazé, Ukiya thánar mazé, hín bekkúnoré thiañ di diyaré góla félar. Góla félai baade hítararé age zetodin thiañ háa foredde, zetodin asé foran loiyaré basi táka zagói, tuáñra honó boitta baade eriya de crime gorí faribá, soli zogói héndilla eriya. Faida hone lor? Tarek Ziya ure táigiyoi goi, cóncotor mazé ódde kanun banai, kanun sibi dóri táigiyoi. Tarek ere Cáhzahan Códoriye faida háfelar. Yá yó ódde zoñlor gín zoñlot táigiyoi goi. Zoñlor gín zoñlot táigiyoi goi Arkan buli hoói. Hítara híyoma mehénnot gorát táigiyoi. Híjorotor zobin hoódde hér hodún Cáhzahan Códori asé hér. Hítara ódde Awami Ligor manúic gólai borabor bekkún gorér. Híntin kiyál de hóbor tóbor saiyó na, híntin hóbor tóbor sai baade héndilla óile ham ne, héndilla óile azazila moómikká bori fare ne. Hók hoóde híyan borabor táa fore ne, hók mozin sola fore ne, kanun mozin sola fore ne, hámaha, hámaha sola foribó falla. Toi híyanor mazé zodi taira hénkala óito hénk hoiyaré zodi ar zonoré ikká tikká ei sei gorér hénk hoódde óile suraiya sutta ói zaibói, Bormac Bormat ói zaibói, baade iye zin gom asé hítarattú fissá hóthi zaga foribó. Sur Bormacottú moómikká ódde boriyaré zaibói. Toi yá yó ódde furan turan zin ódde Cáhzahan Códori ókkol accíl, hín, hér ódde gólaiye to, gólat to. Bangladecór mazé, híjorotor zobinor mazé. Kiyá ítattú thiañ ladde, Cáhzahan Códori boinne de ítattú thiañ ladde. Héndilla híntin saiyó. Bana bo, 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 bana de raite ekka din, dec azad gorón, dine ekka dec azad gorón, mamuli hotá no, dec azad gorón, koumor hók lon, mamuli hotá no to. Ikká uttor don firiyaré saá foré. Bana social mediar mazé fúne de híyan loiyaré social mediar mazé, dorot zibá asé híba loiyaré dec no fa. Dec faite hók táa foré, hók, hók hoite zedún Rohingya koum asé, hédun bekkún loiyaré honnántu ki óiye de. Koum de uggúa zulum háiye de, iín de mozlum mar fuain iín bekkún. Iín bekkún de zulumor cíkar óiyaré na dec bidec giyé goi de. Ítarar bútore edún anbon kella, bonibar rasta ki, torika ki? Hátti homi asé de ere. Hone ki saádde iín saiyaré bekkúnolla ekka dana báfa sinta gorá foré. Ekka dana báfa sinta gorá foré bekkúnottún. Yá Bangladecór mazé uggúa giya asé uá, UCR, Rohingyar komiti. Komiti híbar maaré bóinoré, maaré ebbar gain gorí féla, bóinoré ebbar gain gorí féla gail de de. Komiti híbar maa bóinoré gain gorí félar gail de de. Yá zettór mazé komiti híbaye statement lekíyaré zettór mazé Bormáre ekkán juab diyé, hóde foóila maa bóin gain gorí félar. Yá gain gorédde híba abar bóin óigiyoi, abar uggúa maa óigiyoi. Né? Age báfa foribó to gail de de, kiyólla gail de de, híyan báfa foribó. Yá Bangladec sorkare hítarar arosor dara, hítara aros goijjé de híyanor dara, Bangladec sorkare etodi fúnileyó hotá híyan galottú no niyala. Tui Ruáingga ókkolore tor decótte aiccé de manúic hínoré Bangali hoós de kiyólla? Wajá ki? Híyan Bangladece etodin fúni baade BNP sorkare, nuaiti Awami Lig sorkare, baade Tottobadi sorkare hotá híyan no hoó. Híyan galottú ar no niyala, híyan no hoó. Yá hoiyé wa, hoibar obodan híyan hár? UCR or mehénnot asé ere. UCR e ki itaráre goódde hoóbai faribó né no faribó? Baade yó itará ekká gorí mouka gorí di itará hoói di félaiye. Toi yá maa bóin gain goríba né? Bana gain goille óibo né? Gain gorí gorí raitta ekkán dec loiba, dinot ekkán dec loiba. Híin no to age dec loiti. Decór laikká mui óiyom né? Mui zibá gorómor ar ekzonoré mui decola, hókola no tári aré mui gaga hókola kúalaile mui laikká óiyom né? More Allaye laikká manaibó né? Manibó né? Yián ekká gorí saá foré. Báfi sinti saiyó, decola hókola bointi bicí dhílla báfa foré. 700 ókkolottún aró bicí baha foribó, añára 700 bec baha foribó. Hár decór pablikor hálotore buzá foribó. Ne, itará decóla, itará sola hondilla, añára sola hondilla, híyanore saá foribó to. Hítarar murubbi ókkolor zimmadari hondilla, añárar murubbi ókkolor zimmadari hondilla, hítarar ektivistor ektiviti gorédde hondilla, añárar ektivistor híin hondilla, tarár lidar hondilla, añárar lidar hondilla, híin to báfa foribó, bana raite raite dec loile óibo niya? Noóibo to.